Hello guys, désolé pour le retard. أول حاجة formation تعبتني mais c'était تعب برسم positif. Anyway, so الفيديو هذي en fait pour vous motiver انكم تحضروا في les formations وتحضروا في اي événement كان. L'important c'est d'être actif على خاطر فما plusieurs opportunités اللي احنا ما نشوفوهمش ومانيش قاعدين on en profite juste par peur ولا ما نعرفش par شنو نقول بخل ولا n'importe quoi. En fait, j'ai participé à une formation هذه c'était totalement نحكي على entrepreneurship summer camp. اللي هي formation c'était pour formation intensive d'une semaine pour l'entrepreneuriat, que ce soit soft skills ولا كيفاش تعمل business plan تاعك. J'ai participé par hasard à 100% et j'étais toute seule, ما نعرف حتى مخلوق في الجروب. بعد خرجت avec plus que 20 amis et ce sont des personnes vraiment très actives, très motivées, تعطيك énergie قوية على الآخر و très positive. Donc je vous conseille vivement انكم تشاركوا في اي opportunité. Surtout suivez NGES, l'association NGES. C'est une association à but non lucratif. تعمل برشا des programmes, des compétitions, des workshops qui sont très utiles et très intéressants. Donc je vous encourage de les suivre, les voir un peu. Aussi je vous invite à être des volontaires plusieurs événements. أي événement ça serait très utile انك تشارك فيه, انك tu donnes un peu de toi-même على خاطر après tout رانا مانيش عايشين وحدنا في الدنيا, il faut qu'on donne. واي اكسبيريونس باش تعملها سواء كان في الفولونتاريا ولا في بروفيسيونيل باش تعاونك برشا في روحك انت كإنسان وفي حياتك بروفيسيونيلمون. بعد les opportunités نتاع فولونتاريا ولا نتاع les associations etc. vous pouvez le trouver sur Facebook surtout خاطر احنا برشا اكتيف على فيسبوك. جوست تكتب بينيفولا ولا تكتب فولونتاريا ولا تكتب اسوسياسيون يطلعوا لك ليست كبيره على الاخر وانت بيان سور تختار. فما برشا دي ايفينمون تنجم تحكي مع les organisateurs وتلقى عباد qui cherchent des bénévoles ولا des personnes juste pour aider ولا juste des participants ولا n'importe quoi. فما la page جمعيتي par exemple زيدا تحب برشا des opportunités de stage ولا de volontariat ولا des associations qui cherchent quelqu'un pour travailler. C'est assez intéressant à voir. Sinon je vous encourage à être actif في حياتكم خاطر après tout قهوة وصحاب وخرجة ومن بعد معناها qu'est-ce que tu as gagné à part انك juste تعمل جو entre deux guillemets. كي تمشي في ان ايشانج ولا تشارك في وركشوب ولا حاجه كيف ما هكا ان بو سيريوز ان بو بروفيسيونيل تخرج من الابيتوال نتاعك وتشوف حاجات جديده في الدنيا وتكون اكثر اوفير ديسبري, تشوف حاجات انت ما كنتش تشوفيهم في روحك وتكون بلو ريسبونسابل. دونك par exemple ce que j'ai appris في الوركشوب تاع في الكاميرسام les faits هو je peux faire tout ce que je veux, l'important c'est de croire en moi-même واني نحاول je lance, je fais le premier pas, juste j'essaye معناها وكا c'est le plus important. بعد كل شيء يجي بطبيعته en fait تنجح ولا تفشل ماهيش مهم, المهم الثنية اللي انت باش تعملها وكيفاش تحب تخلط الحاجة اللي تحب تخلط لها. باش تلقى برشا عباد تعاونك باش تلقى عباد ما تعاونكش mais c'est pas important. l'important c'est la persévérance وانك تتعلم من اغلاطك وتخلط معناها فين تحب. وراهو اي difficulté باش تجيك في حياتك c'est juste pour t'aider à être mieux dans ta vie. عمرها لا كانت une difficulté وباش تقعد هكاك وكا sauf si انت bien sûr تقعد قاعد وتوحل كيما برشا عباد. شنو تعلمت اخر؟ تعلمت اني جو فونس اني نجرب حاجات جدد, نحكي مع عباد جدد ما حكيتش معاهم مانيش من نفس الاسبري ولا مانيش من نفس الجانر mais برشا عباد محليهم على الاخر ويلزم on s'ouvre les autres opportunités que ce soit social ولا personnel ولا اي حاجه لازمنا نجربوا ونشوفوا حاجات جديده. تعلمت دا تيم وورك وكيفاش لازمني نتعامل مع عباد وفو با ابوندوني ديجا حكيت فيه موضوع في فيديو قديمه. شنو تعلمت اخر؟ تعلمت كيفاش لازمني
نسمع صوتي وما يهمنيش معناها ميم سي حاجة بيزار ولا حاجة مهبولة ولا حاجة منعرفش شنيا. l'important c'est de faire ce que je pense ou de croire en mon idée mais bien sûr en respectant les autres. ما نتعديش على العباد الاخرين ولازمني نسمع العباد الاخرين كي يبداو يحكيو ولا عندهم une idée plus intéressante. Aussi business plan, c'est le plus, c'était en fait l'objectif de entrepreneurship summer camp là, de faire un business plan. En fait j'ai cru tellement en fait le business plan les عملته que j'allais vraiment lancer mon projet prochainement. Par contre j'ai eu une nouvelle opportunité qui m'a laissé reporter le projet pour l'instant باش نجرب l'opportunité هذه ومن بعد نشوف l'entrepreneuriat. Bien sûr باش نحكي لكم على deux opportunités. Donc suivez-moi pour découvrir شنو هي nouvelle opportunité اللي جاتني وشنو باش تكون و je vais partager avec vous كيفاش لقيتها وكيفاش سمعت بها وكيفاش باش تصير réellement. وزيد l'entrepreneuriat prochainement j'espère نحكي لكم عليها. وجيسبر اني ما عادش باش نطول عليكم ونهبط او موان فيديو ولا زوز بار سيمين خاطر مانيش نعمل في حتى شيء وما نحاول نعطي اللي خديته. اي ابيانتو باي باي.